Oh, kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat ke nelitum kedo abang ke Volongkom Aji Titili Guri pu ta pu, Karbi pen uson sir. Tantili. Tantili Thepi. Thepi. Tantili Thepi labangso ahavar si dolo. Pi apotsi dak kevang abang ke ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, Karbi akhei angbong pen ilitum ta asin asap do nangji, jasemet kolom apower pen, ketok kelang apower pen. Athema ketok kedo ajoine si ilitum British alam sitame ilitum non ABCD sitame ilitum thekdun longlo, 1, 2, 3 pu sitame ilitum chinidunlo. Alanglitum si labangso ketok apower pen, amek pen kepaklang ajoine si halatum si monit keplang, monit man, human atum isi kadevelop, ilitum areng kelok pensi ilitum labangso kevanglo, Roman script punon. Ilitum ke ketok kelang ahin pulote ilitum ke, ilitum 1951-52 aphi ansi ilitum ke right to education punon, ketok kelang ahin punon, ilitum laso aphi ansi ilitum ke kachechini, ajakong kachechini. Lasi ilitum ajutang along abang ke penang an ketok kelang lun lam temo kangbo lapuson dolo. Lasi alangli asonson ke ilitum kadokave ta alangliphan ke chinilo, dictionary aputhak ke research pame pen ketok kelang alanglisi paklangponlo, Lammet Amei along sitame alangli kachepaduk nei abangphu lo, lapen ilitum Karbi Cultural Society Central Committee along sitame penang an aningkan alangli kachepadukdun abangphu lo. Pulote ilitum akhei aphan loksi kachepaduklo. Lasi pini alangli Hanse sir ahem, alanglitum arun me ansi vang-iklo. Nelitum patumi pen, parnisi pen nelitum birta enlo, alangli sitame kaiketa apor kadure athema alangli ke keklem kedam nangji asai dopik. Mena ta teacher, nge teacher asai ta penang an keklem nangji ason amung dopik. Sasong bong sitame alangli rat aphan sitame klemponbomlo, society apharman. Si alangli kaita apor durepik. Lasi nelitum sitame alangli pen labangso chingki chethan ajai mek padonang pu apor chohanglo, amatsi pini abang ke Arnam atur adak pen, alanglitum atirim teram pen pini abang apor cheton amatsi nelitum ta dak vanglonglo, si alangliphan pini labangso lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan sitame Karbi Anglong Live ahin pen nangliphan akero pi pajirlo sir. Tangte nangli ahin pen le nangli kai journey, nangli konat arong pensi nangli pirthe nanghache ma pen ilitum ke reng-ak arnam pulote paipo lo, paipo amen pen nanglitum korte bang ko-an ma, lapen nangli schooling konat pensi nangcharli ma, college konat pensi nangli admission kendun ma, lahai angton pen nangli ahin pen le nangthan pachini pen sir. Kardom. Nelipo amen ke Koruna Hanse, neli pei amen abang ke Kadom Beypi. Lapen neli kedodun arong ke Longki Bey arong, Titiliguri pu ta pu, Karbi pen ke Tantili Thepi pusi kachini. Lapen neli lo kecharli ke dak rong methang amat, Titiliguri LP School, labangso LP School ke 1942 aningkan si ka-establish. Lapen neli kacharli ahut ke paphipik lang halos bangso ahut. Lapen neli kacharlidun kedun cheng ahut ta neli bipik lang arokom neli chipu thekthe det an. Ningkan isi abang ke neliphan ke pusi kedun tap asonlo, puthot aningkan pensi neliphan abangke sar atum amen nangkethap pon lasonsi neli kachini. Oh. Lapen neli halabangso ahut Assamese alam kethekthe ajok kaphere school dun haihe. Oh. Amat dundedet titilo. Amatsi nelipo abang neliphan nangpulo. Dun nangji. Thekthedet pusitame dun nangji. Ta neli arjujidet titi amat katjui titi school aporlo pulote neli katjui titi amatsi nelipo abang neliphan ajo abang hem nangpalut longledet. Oh, angtan nangbikoklo. Neli abangke un-an hang charbulo. Ta nelipei abang ta nang-en-e. La koson one apor ke chininedetlo, setame non ateng pulote baji 2 an bake ajo angtan nangbikoklo bo neliphan. Oh, ya. Kaphere un-an hanglo, aphi abangke puthot arni pen abangke school dunthulo, labangso kedun abangke nangchiri re penlo. Oh. Lapen aphi an abangke nelipo methang amatsi la ko kho sero sera lahai ke nangkethan. Lapen tok thekser purhi thekser aphi abangke neli aphi nangchiri re dolo. Lapen neli kaita aphrangsi si kedo. Roll number 1 ke neli bang aphan pekpe pin anlo neli halaso ahut. Lapen aphi abang ME school ledunlo. ME school kele ahut an abangke neli abang ta so themuchotlo. Lapen hadak angkang ta themuchotlo. Lapen sar atum neliphan nangchinghonpik. Oh. Nangkachinghon athe abangke neli halaso ahut aphrangsi angdengsi dodunver amatsi sar atum nangchinghon-o. Oh, amutpi alam. Amutpi alam abangke lapen batta hini kethom ne do neli nong-e ta kelongdun school ihum pen. Bokolia Higher Secondary, halaso ke high school pulang he, higher secondary pu kali. Oh. Amatsi la ningkan isi Noagoto Adoroni pupu dodo, laso ahut abangke neli kaita nong-e che-endun longver. Oh. Lapen ahut pen ke aphrangsi abang mate longde pelang ta adun lapen kethom abangke longdunverlo. La school, ME school, high school charlibom ahut abangke. Lapen ketok kelang a-line abangke neli ta hadaksi kelongdunlo, nelitum asar inut do, Dhiren Saikia pu, Assamese si nangthan. Neli class 7 kapurhi aningkanlo. Neliphan nangpulo, "Oi, Khoya Sing, eibar function-ot gan gabo lagibo. Aru swarosito gan gabo lagibo. Swarosito hobo lagibo," pu. Amat neli abangke swarosito a-meaning chininedet. Neli jirpo atum aphansi karju. Janmejoy Hazarika pu nelitum pura laphansi arjulo, swarosito mane kiu. Amatsi alang pulo, nije likha kotha koise. Oh. Amatsi neli lun ke neli ke tokte pelang, lun abang lun-o seta lapen function along cherapdun-o neli. Hadak nangketheklongsi lun kelun la rehearsal ahut neli dodun klung, dodun klung iti methang lun unde anta. Oh. Laso nangketheklongsi sar abangke interested bon laju pu rokomlo. Amatsi neliphan abang lun toktha pu. Amatsi anle kamatha, kamatha. Amatsi Assamese alunsi tok neli. Oh. Kechengsi ke class 7 aningkan. আমি এদল কণ কণ ল'ৰা, নীল আকাশ নাচি কৰে তিৰবিৰ তৰা pu neli class 7 aningkansi toklo la. Upaya. Amatsi sar aphan parjudamlo, sar abang, "মই অসমীয়া কথা কোৱা নাই নহয়, কাৰ্বিত লিখিবলৈহে কৈছিলোঁ।" Oh. Lapen ako problem lelo neliphan ke kopisi ketokji ma lun idea longle pelang, tal ta chinine, scale ta chinine. Anke kamatha, kamatha. Amatsi neli laso mathabom ketok bor-ibom ahut vo ejon nangkangreng do. Oh. Hem along. Avo ta amen abang neli chinine ta kangreng abang lason lo. Tit, tit, oh, tit, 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 tit. Oh. Pu lason, oh. Oh, lason avo lo. Jilo. Oh. Arlo, sami. Amatsi laso avo nangkangreng amat neli lun amethang vangji. Oh. O botek, o boso. Koson ho neli cheteng nang na. Pu-an la nangsi kelang. Vangji ma netum arong an. Thantha seng kangsam alam. Lasi laso alun abang ke recording lo, 2002 ahut ansi recording. Ha class 7 ahut ketok alun. Bari Rongpharpi si lun na. Ram Rongphar si recording nangkuri pilo. Lalo. Ta lale first recording kali, neli abang recording ke 96 aningkan si Jinong Kiri pu isi a-cassette do, halaso si recording kecheng. Nedet amonit pu alun ke hala 96 aningkan si recording. Nedet amonit, nepi alam, ne chinghon chenam. Lake neli college le-etlo. College le 88 malom lo ne pine. 87, 88 la ningkan hini lo ya, ningkan isi lake ketok det kali la. Ningkan hini endet bon la. La hala teacher abang, komat teacher lo nangliphan lun toktha pu abang? Dhiren Saikia sir. Oh, alangli do-ik lang ma? Kali avelo. Avelo di. Alangliphan, alangli ajoine si nangli pini ketok ahin. Lun ketok lo, hirjir ketok lo, alangli pensi neli abang ke kelong lo. Isi perona lo, te nangliphan nangkerung. Kalang lo. Ante Sarpi Sarbura? Sarpi Sarbura ke non ke avelo. Sarbura abang ke 98 aningkan si damjuilo. Lapen Sarpi abang ke non 2015 aningkan si. Amen. Sarbura amen ke Kurna Hanse, Sarpi amen abang ke Kadom Beypi. Te nangtum korte abang ko-an ne? Korte abang phli, aklengsi ke avelo. Aklengsi abang ke forest along si klem, 2003 aningkan si damjuilo. Lapen non nelitum abang kethom dolang, neli lo. Neli pen akibi abang ke LP school along si than. Lapen akibi si abang ke klemkle. Te nanglitum la Tantili labangso arong alam nangthan-un-ik tha. Tantili arong ke kechengsi ke nelitum ladak Tantili along lake do le. Nelitum aphu atum amen jongsi thanlo pulote ding-uji. Nelitum Dangkera Hanse, Dangkera Hanse asopo ke Lindo Hanse, Lindo Hanse asopo Thengkur Hanse, Thengkur Hanse asopo ke Lor Hanse, Lor Hanse asopo Plengbong, Plengbong asopo Sar-et, Sar-et asopo Kurna, lapen non neli lo. Oh, la eson alam neli Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini pon-ik tung. Nanglitum, nangli phusar akai alam ho chinidun ma, amen chinidun ma? Ilitum ke chojun ahut si jasemet di, laso abang chevan van la ketok, koson lo, kethok, kejir, Sarangthok. Oh, Sarangthok. Ahut si ilitum aphu amen do-an ilitum, hala ili pai phi atum si bang chiniji. Ta non ilitum ove atum ke penang an atum aphu, aphusar atum amen anta ilitum tengne lap ason. Ta nangli ke non jo ningje let, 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 let. Nangliphan akero pi parlo, sir. Nangli la-an biodata. Oh, di, nangli la-an amen non anta ketokjir pu ta kalilo. Nangli ning si kevan thek apot chur parlo. Lapen neli kachipu thekdet athe do, nelitum chojun dokok mati hako ke. Dan non nelitum rimre dal hai. Setame do lapen anparta nelitum aphu atum mojadar. Langpher kechengsi mojadar lo, Lokpo Hanse lo. Lokpo Hanse det pen ke Sarmen Hanse. Sarmen Hanse aphi abang ke laso arpu dengdun thek abang avedet amatsi Dangkre Hanse aphansi ako kachehang ram thu lapu Kothalguri pen. Dangkre Hanse atum lo. Dangkre Hanse akai ahut si moja ako thak thu-etlo. Langpher moja pulote non moja kali. Karkok pen chenglok Dhansiri Diphu anta Langpher moja lo. Lapen lapu Chomna Parai lo, la Richo Hidi pen chenglok Lumding anke lake Lumding moja lo. Lasi la Dangkre Hanse akai ahut si moja kethom thak thudak lo, la Jamuna Par lo, Duardisa, lapen Langpher. Langpher abang ke ako aphi abang ke pu la Richo Hidi anta parlo pon thu-etlo he. Te la mojadar kechur ke la pre-independent ahut ma mate? Pre-independent. British a-period ahut. Neli document longledetlo. La nelitum amuja si la Terang asor ke nang-endun thulo ke. Oh. Document longledet neli. Ta la ajahak atum chini. Athe non la Dangkera Hanse along pensi la non la Langtuk Terang atum Duardisa along ke-en thulo mati. Duardisa along ke Dangkera Hanse lo, Langpher along abang ke Laiphram Bormon si vangjuilo. Oh. Laiphram Bormon aphi ke Bidadhar Bormon lo, non Khorsing Terang. Lapu-an lo. Lasi halaso ahut lason lapen nangkapangrumlo nelitum aphu atum si. Oh. Neli si konane pini long hon lake 1867 aningkan la. Oh, ya. La Lokpo Hanse alam kelong ke. Komai ha? Lokpo Hanse, Lokpo Bikhoya puta pula. Nanglitum arjulong thailo Lokpo Bikhoya, Lokpo Bikhoya pulote. Oh. La lo. Sabo nangthan-ik tha. Lokpo Bikhoya lo, lake chengsi mojadar lo. Oh, Karbi angbong pen ke. Langpher. Acha, acha. Lasi mojadar pulote non mojadar ason kali. Kali. CM ko-an power kethe la-an lo, hosot ke. Kalang, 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 kalang. Arlo alam dolo neli nangthan nangtung telo nangthan ta ding-oji lahai ke. Oh, la, la, la. Lapen ningje ta kopula document avedet amat non abang ningje ta ningje nak ason mandalo. Mandalo. Lapen ladak la non la Tantili Adorsho atum aphan ke nelitum aphu atum si nangkapangrumlo. Nelitum ta inglong si dolang laso ahut ke la mojadar mandet amatsi nelitum dak hidi langve. Mirdo Puthar pule non abang ke. Oh. Mirdo Puthar along si vangjuilo, nelitum aphan nangvandetlo. Oh. Laso ahut ke nelitum ke Hanse don nivet, laso ahut ke. Neliphu atum dak kevang ahut abang ke. Lasi inglong pensi ako chevanthu si vanlo, lapen non ladak Eragong along ta do, lapen dak Tantili along ta la Koch atum do he, ta Koch atum kevang ke lake non herlang lake. Oh. Ta la 1880 aphi si latum kevang. Kachinidun ateng ke lapen nelitum pen latum a-relation do, nelitum aphu atum pen. Laso Koch atum, laso ajoine si neli penang alam ke chinidun ta latum alam ta. Oh, sorry bang. Ta pini la Eragong ke Ering Tisso arong lo lake, Eragong pu kali alam abang ke. Oh. Bang nangkehangdun thekthe si Eragong pu ko, Ering Gaon. Oh. Ering Tisso, amatsi Ering pensi ako Ring Gaon pu cheplanglo he. Oh. Lasi lalo lapen dak nelitum aphu atum ke la Volongkom Aji pusi chini, Bokolia pu kali. Oh. Alam abang ke, la Volongkom Aji pu non her alam kali. Ilitum lasi lahai aphurkimo chechini nangji. Kalang, kalang, kalang. Methang methang adim aphurkimo chechini vek nangji ilitum. La patumi patumi de kevang atum si amethang nangchekrong-etji mati. Ilitum lasi chetok nangji. Lasi Longkam Teron ketok tekang isi do ladak Volongkom Aji alam, Rongteplong alam, Rongteplong ke non Nambokolia pusi chethangdetlo he. Laso Rongpharpi Rongpi alun along nelipo abang ke jirlong kechok batai thom mati di. Mane jir kedam batai thom pu ajat. Oh. La ningkan kethom thom mo arokom. Ningkan sirkep laso asarbura jir kedam kedun. Oh. Lasi lun lam abang thekpik. Setame neli longdundetlo. Oh. Kelongdunde athe abang ke nelitum ta kacharli angdeng lang, kacharli lok lang. Lapen aphi recording asai klemdunji pulo neli recorder chenam peme. Oh. Cassette ta nam-olo, hala Chinese bihek ajat abang he. 100 meters ke ingsipdet la. La-an ajakong kethe laso apot nama. Non ke market longle ti laso ahormu. Longle. Amat bang nanghupidet. Lasi alun ta hadak dun-etlo ajahak ke. Nelipo along kalili kalanglang neli pangsipdun tap-olo, halaso ahut. Te ot abang ajahak abang lo he. Pipi tong ka kehelo ini neli chini. Tur kebu ma tur thenglong, parai harai nangdon klong, sami lute roi bon bon. Pu lapen isi kene, isi abang ke. Dolo mane lahai alun mokha hedi. Mane neli arjulongle anut kaprek atum along pen. Oh. Ana kedam ta. Arjulongle tema. Arjulongle, ajahak alun abang. Lasi chingbu-etlo. Oh. La, te la matric ke komantu ningkan si nangli? Neli ahokpet ke matric kepi nangji ke 83 aningkan. Amat 83 aningkan suder amat pilongledet neli. Nangtum 84 si pidun. Ante la batch ke nangtum batch ke la class 10 na? Neli lo, dak nelitum Bokolia High School pen ke neli Joysing Tokbi ta kalanglo. Joysing Tokbi alangli ta nelitum batch lo. Oh, okay. Pamane animarli atum do ma? Lapen Kasang Terangpi. Oh. Lapen Hiren Bey, Habe Teron. Oh, acha, acha. Neli bang khei atum do le, halahai amen chiteng ni thulo, lapen Longki Timung pu inut dolang ho. Oh. Lapen nelitum halaso ahut pen ta mane patum durjat, Karbi do-an abang ke patum durjat, Joysing Tokbi, neli, Habe Teron, la Longki Timung pu nelitum abang ke patum durlo kaita. Lapen halaso ahut abang ke Karbi atum ta identity aphan si kachesong mati di. Itum ta do nangji pu laso abang. Amatsi nelitum ta laso abang do he. Lun thekthe te ta lun dun langlang. Pathu thekthe te ta pathu dun langlang. Oh. Aphi abang ke union body along an ta Karbi majority kali ta chepai unda nelitum. Oh. La-an si klemlo so. Oh. Lapen pamu pen lun kelun, lun ketok alam talo. Oh. La o botek, o boso pu laso alun hedi. Laso alun koson aningkan lo. Aningkan abang cheteng ni thudalo neli ta, ta class 8 aningkan lo. La annual function dolo neliphan sir abang si nang-o-e neliphan. Oh, oh, oh. Lun dun nangji pu amen thapdun tholo. Neli abang thang chisik se, rehearsal avepin neli ke harmonium ta chini, tabla ta chini abang. Nanghangdetlo dunlo. Acha. Anke harmonium nangkerotdun abang Joysing Tokbi. Oh. Anke tabla kethe abang ke Jonmijoy Hazarika. Jonmijoy Hazarika abang ke thipthek he lake. Thipthek-o he. Ta Joysing aphan ta neli chinine, laso amonit harmonium rotthek ne, rotthek ne. Seta lasi rotdunbomlo, pavengvenglo. Neli abang ke la kechengsi la sthayi abang hedi. Lunlo anke second la ontora abang cheteng ne dalo neli. Tewat cheteng ne dalo. Joysing abang ke vengveng pulo. Lun iti konsi, lun iti konsi pu. Laso asi ta ho pudamjuilo. Chingning men. Lapen neli class 9 aningkan ta ijir alun tok. Oh. La methang school aphan la dak LP school aphan si tokpi neli. Alun abang ke ate abang cheteng ni thedalo. Oh. O netum klemang pharsi chelang chelang si kacharli chihung angdi aron kirla ponji longri aman vanji netum ove kimi pu la class 9 aningkan si neli toklo. La LP school osomar atum aphan si ketokpi. Lapen latum peklanglo he, mane lunlo he. Lapen culture ahin ke neli laso aphrang ta klem longlang. Oh. Class 3 aningkan lo. Dorsing Bey pu neli ong sar lo he, bang senior lo he. Alangli kopi a-drama tong ketok lo ne. Kopi alam kan tong ketok ne neli bang chinine. Ta neliphan ta rehearsal nanghanglo, klemdunlo. Drama keklem cheng neli class 3 aningkan pen lo. Ba. La dak Bahuni Dorso along kopine function do neli chininelo, bihek lang mati. Dun nangji pulo dunlo nangponlo, la asot ke lapu by heart lo. Kopi pi tong ningjelo ne ko, ta speaker ta ingtuiving lason homling mati. Oh. Speaker angden bang pu audience atum nanghangdunjo bang arjulong. Phone delo jon thek mati. Lahai interest o. Ala kopi a-character lo nangli ke play dun ke? Neli bang ke student. Student a-role si kepledun keple ke. Ta la keso aphuthak si, malaria, jaundice, lahei aphuthak si pine ketok do. Lason keso lote son chonangji, son keso lote son chonangji pu lason, laso alam neli ining avedet le he, ta alam abang lason lo. Te la nangli matric tokdet pen, matric ke pass. Hasut ke matric pass lo pulote rong ta penang an di party choseset mati hasut ke. Longhong tha seset. Te nangli hem nangli matric ke pass a-result ma aphan lo chethan cheng ke? Neli pei aphan. Neli vanglo, neli pei aphan chethanlo matric pass lo pu. Amat neli pei abang matric pu ta chinine mati. Pass lo ha pu. Mesenlo pu, kali. Pute nangpu abang sena. Kene vo pari damna pu labang. Oh, labang mate ningje. Amatsi nelipo nanglerok aphi abang, nelipo abang, nelipo aphan ako chethan thulo. Nelipo abang nangpu thulo. Itum nang matric pass abang kompik lang ko. Lasi rat aphan ta isan bak chilin rap rui nangji pu. Laso la-an si kematha. Amatsi rong asor aphan hanglo. Neli ke chinine mama abang song kehang ne. Lo rong asor aphan hanglo, amatsi aju an isan chorap phruilo rong isi pen. La aphi abang ke rong isi alam kalidet. Konat nane rong phli pho mane ta nang vangpaklo aphi abang ke. Isi abang ke ning karong alam abang ke lahelo, neli hala bihek ahut pen sitame la rong asor pen mane touch, close touch do neli. La close touch abang do. Athe neli pathu halaso ahut. Football pen. Football pen ne la chot ta ke la ningkan isek lote nelitum school along lason sports biver. Ya, sports event no. Lahai annual sports. High jump, long jump, lapen kekat. Kekat ta lapu-an lo, dak Tantili pen chenglok ha Bokolia pen pu Eragaon pen vangpo dak Tantili an ko-an kilometer dong do ne. Ta neli ta pachekomdun hu, pachekomdun hu, longdundun neli ta. Bihek pupe, mane nirdun ling mane. Lapen football ta pathu. Ta football ta nelitum halaso ahut hedi kachirungji pu he, sika isi an ta nangpi un abang ave. Lapen neli abang ke halaso ahut pen ta isi do, la class 5, 6 ahut along pen ta, class 6, 7 ahut along pen ta neli isi do. Mane isi idea do je vo chojor lote nang, vo pangreng lote tangka long, laso abang neli isi kamatha do he, amatsi neli la vo hedi hem avo he. Rong ron rep la sarpi atum aphan he. Laso avo kachojor pen neli ningkan isi along pen an an tangka long. Halaso. Amatsi la football le nam abang na chirung un-e sita hedi. Nangli la, neli abang inut namdet tilo. Football ta. Neli dot de inut dolang la Langtuk Tokbi pu inut amonit do, kongju kethoi. Hala ta inut ta namdet ti. Lason lo rong asor hedi. Mane lapu-an kapaphilang jo, mane sika isi ta cholong thekthe. Lapen non lake current alam dolo. Nelitum la aningkan abang cheteng dolo, 97 aningkan bon. Current en nang pu halaso ke line nanglele lang. Nelitum lasi chirung nang pulo, amatsi kadokave 36,000 nangjilo pulo he. Amatsi neli pinkhat lo Ram Rongpi pu dak inut active o inut korte dolo he. Laphansi pinkhat lo lapu kalilo ko. Rong asor ke nangchirungdun thekthe dei, lasi lottery le bi nang. Bang ko-an ma itum la jor nang. Lapen laso kelong abang ke, kene la current aphan le klemdet nang lapu le. Amatsi scooty, first prize ke scooty bi la hedi, lapen laso scooty ta neli si longlok. Bai. Amatsi 16,000 lo he. Neli si longlo amatsi neli donation pidetlo lata. Oh, donation pidetlo? Oh, donation pidetlo. Laso scooty he? Oh, donation pidetlo. Amatsi 16,000 lang mati. 36,000 nang, 20,000 nanglang. Lapen rong asor an kachirung ta pleng un-edetlo. Pleng un-edetlo. Oh. Lapen 8,000 lang ko neli kepidun. La kachirung along he. Ai, tema. Lasi 24,000 ke neli 36,000 angbong pen 24,000 ke neli si pidetlo. Wah. Amatsi current abang longloklo he. Lapen ako aphi bill kepi pen ne lahai alam ta dolo. Neli along bill ke, meter ke neli inut mati. Oh. Amatsi neli ante bill dup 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 itilo, neli si rong asor aphan regular kori noi puta kori vangve penang an aningkan ke neli along si chethor dundelo. Ai, tema. Lahai akesung. Oh. Penang chetong nanglo. Lapen college along kedun ahut abang ke. Konat college along nangli kedun, nangli hem chingvai ma? Mane laso college alongsi neli admission endunji pu. Ma aphan nangli chethan hem ke? Neli ke ahokpet alam abang ke neli hem a-condition henopik hasut. Oh. Class 8 pensi neli ke hem kachesolai nang. Oh. Lasi Open nangli nangthan hala bu don tin kipi. Oh, lahai, ladak pensi nangli start lo mati. Lahai pensi pangchenglo lapen neli halaso ahut hadi la class 8 aningkan along pen he. Rong asor pen neli pen senior lang he. Halatum pen chingvailo. Homo bai klem nang komarli pu. Oh. La sok chirung chirung si hadi nelitum isi homo bai klemlo he. Oh, farming society. Farming, mane halason farming pu ajat kali. Kali, oh. Ye homo bai pusi nelitum irlo he. Acha. Tantili Thepi homo bai homiti pu ajat si nelitum irlo. Ta nelitum rong isivet, rong ni. Lapen nelitum bang throksi si chirunglo, la sok chirunglo, lapen lason sok keperamdun he. Laso pensi penang an nelitum chetheklong. Oh. Lapensi neli bang admission ke-en pen ne la kacharli hui sitame, oh, longlo. Pe ri kachiri sitame, oh, lahui pen. Nangli bang la, nangli ke la. Hasut pensi nangli ke je income generate a creativity bang e chevan masi ke rong aphan deng thurponlo. Sonsi nangli mena pensi chepatirpi ponbomle. Kalanglo. Oh. Lapen la matric pass det pen 84 aningkan lo. 84 aningkan, 85 aningkan neli LP school along ako thanlang malomso. Laso ahut bang ke neli mane Longsing Hanse pu dak inut Bahani Dorso along inut mane, inut teacher do. Lasi alangli TB leave enji lapu lahai. Amatsi neli apply dunlo, longda longlo, lo chiklo jon pho. Lapen aphi bang la higher secondary porhi ba ahut bang ke lapensi khoros chelong thuloklo. Oh. Laso LP school malomso than phalangno phalangno amat. Oh. Konat college along nangli admission endun? Diphu. Oh, Diphu. Govt College along? Govt College along. Te la Govt College along nanglitum a-batch komat ma lo? Govt College along ke nelitum hadak ke la non la MLA banghini. La Rupsing Teron pen Dorsing Ronghang. Oh, nangtum isivet a-batch lo ma? Nelitum a-batch lo, lapen Tensing Rongpi la non la secretary he, joint secretary. Oh. Yaro lo joint secretary lo, lapen hala Roelson Rongpi la IAS he. Oh. Lata nelitum a-batch lo. Lapen dolang la Nirola non la DC ta kalang lo. Oh, la DC. Laso batch lo nang na. Oh, te la, koson lo la ilitum asar lo, la Howraghat LA Dorsing Ronghang ke alangli koson lo, charli ahut college along ta koson lo nangtum. Mane nangtum combination koson lo. Nelitum halaso ke party dung jan mati di. Lapu nahok le dam sitame pu chelang toi, dam toi, vang toi jalo. Kecharli pini ke halaso ke koson lo nangtum isi environment che-create ponlo ma, mate ne union body pini election halaso pen nangtum pu aduk pachang plung yat ma, mate nangtum charli nang kemali, charli vernang o, hem pen kevang heloving vang apot. Lason dong matha ringti ma, mate. Lason ke kali, halaso sitame la nelitum chingvaivai he. Oh. Komat aphansi non batai abang ke toidunji ma pu laso, lason do. Neli amen abang sungsi lo ta. Oh, acha, halaso acha. Dolo. Political alam vangji titi amatsi neli ningje. Te nanglitum la, nangtum best ahut ke college principal ma lo nen the ahut ke? J N Neog, Neog sir, oh, Neog sir. Neog sir lang. Oh, oh. Te ahut ke hostel ke la Waisong Boys Hostel dolang ma mate aphi an dong? Oh, halaso hostel la. Nanglitum ke dak option, option abang ada ke college along charli. Hostel do ma ahut ke? Do, hostel do. Oh. Te la girl hostel do ma ahut? Do, do, do. Ahut pen do di? Ahut pen do. Oh. Neli hostel abang ke dodunde he. Oh. Ta la neli jirpo atum along dodunkok atin ta neli ta. Ahut pen ahut. Oh, acha. Te la college life ahut pine mami pen chak budut puke avelang mo sir? Lason abang en apor masi longle, ahok pela abang ke, neli abang ke political science si major en mati, neli pen Tensing Rongpi ke. Lasi apor masi chelongle. Lapen laso nelitum kacharli chir hosi la movement ta nanglerok mati. Autonomy movement nangleroklo. Aphi abang ke neli ta rong si dokoklo. Nangli ta chinipo rong le dolo pulote. Ok ke mane lang ke abi pen phrudur aphi lo pulote ok kethe ta mongpo, okso ta mongpo. Upai. Te nangli motorcycle ke komantu ningkan si kevek chenglo? Motorcycle kevek cheng ke neli abang ke 86 aningkan pen. Kopi motorcycle lo ke? Motorcycle neli methang ke avelang ahut ke. La bang along kevekdun tap he. Komat along lo kevek ke? Laso ahut ke nelitum arong inut, neli iklo he, Mohori inut do, mane Gobindo Tisso pu. Kenam chenglo he. Lasi kenam chenglo, laso scooter, halaso ahut ke. Oh, scooter. Vespa ma Narmada? Scooter pu, la-an si chini cholo. Amen abang neli cholangle, chinilo. Laso ahut ke normally Narmada pen la Vespa an cholang ma. Narmada pu ne ta. Gear kethom vet he. Oh, gear kethom vet. Oh, de Narmada. Kalang ne pine, neli abang la amen abang la-an cholangle. Nani to pakrai pakru ave bu sir? Dolo. Neli lang along charlidunlo, charlidun pen theklo bon pu chitinkoklo. Amat ha Sikarighat along abang ke ram ajo ludam choklo. Mane la gari hapu pen truck akethe vanglo. Oh. Neli abang nervous detlo. Tovar ta bihek mati ahut ke. Bihek ta ma. Tovar suntuk nangkok tiki mati. Oh. Amat ho ram lut choklo neli abang ke. La 86 aningkan lo. Oh, te la scooter ahemphu pini nangpu ma nangliphan? Mo non pini nangmepilo kok pu. Kali, scooter heno ni det ke. Ante lason a-moment ave ma sir. Scooter pen pini amuka aphan chetongdun nang ba muka angno ni scooter vek chepaklang nang pu lason a-feelings, lason a-moment dolo ma? Laso ahut ke di. Neli ketheklong ke Langpher along pensi scooter lo motorcycle lo hum phovet neli theklong. Oh. Neli kachini an ke. Laso ahut ke. Ave masi ave. Oh. Lasi mane ining arong o he, neta thek pujat he. Patong pekai pekui ta lapulo alam abang ke. Nangli halaso ahut ke koson lo, normally non son son nangli la street dulep. Long pant la ekdom street up le na, long pant achoi formal lason ma mate T-shirt pine jeans endundun ma? Neli ke jeans abang ke epak vet lang chingthangdun long. Ha nangli kai non anta. Lapen neli abang halaso ahut pen sitame istri nai le bajat. Oh. Chenam tan ajat he. La thengpi me thorbo nan la akri pen lason ajat he. Chenam tan ajat. Oh. Lasi neli abang ke ho class 8 pensi labang ke kaita nai le bajat he. Ta neli ke ador keso achoi apen ape ri chingthang longle halaso ahut. Oh. La 10 toka, 20 toka achoi lo halaso ahut ke. Oh. La bojar along nilam do mati. Te la nangli istri namdet ke mami nangli jirpo rong berong thak atum istri nangpidun lang pu nangpipi ma sir? Hello, cheparong rin lo, lasi. Kenam ke avelo he. Oh. La neli kachiridun thu nangcheting laplap iti. Lasi. Konat nalo ne keleji. Mane rong ni rong thom ta le thai le thai lo. Aphi chelongdun chetorok chetorok. Lapen neli laso ahut ta laso matlim ajat abang kedo hedi. Oh. Mane isi art pu ajat si neli abang ke kachematha. Lahai pe ri sitame isi art. Ador so dak te ne. Ador jumhek sitame ta tertidet nangji laso ansi neli matha chot. Ahok lo, ahok lo. Athe neli kachelang jirpo atum ke akethe saise mati. Oh, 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 oh. Halatum along pachingvardun nangkok. Oh. Lapen neli hala neli pen ningkan pho ningkan kep la nangpakleng atum asi neli kachelang mati. La nangli la income generate det aphi tangka mahan nangli param ram ma jirpo jirpi atum ma? Param halaso ahut. Oh. Interest pu ya avelo bo? Interest pu ta pi ke pi lang lang titi ta return ave. Neli lahelo, neli life angbong ke kesung nai asai lo pusi mathalo. Oh. Bang aphan tangka ludun plot pen kachevanthu he. Oh. Laso akesung, asonthot akesung ave. Oh. Bang aphan peramdundet pen ako laso kachehang thekthedet ti neli ke. Oh. Lasi son do. Te nangli school life along pen chibhong chingchek ke nangli ave pun he? Kachibhong chingchek pu ahormu abang ke neli abang ke kopulo. Neli po kai masi hangkong mati. Oh. Bang pen chibhongdun dari ko. Puroskar longle. Puroskar longle leke chibhongdun dari ko. Oh. Pu laso abang lasi nangkhangchek titi. Oh. Te la nangli hem angbong pen ke kehai nai ma lon de nanglitum. Hanse hem. Nangtum korte hini atum do-an pen sarpi sarbrang angbong. Hem kaike matar klok chai ma lo. Nelitum ke, nelitum along ke avedetlo ta neli ik abang haipik he. Oh, la. Ta neli forest along. Oh, forest along. Chevoi jui, oh. Neli ik abang haipik sitame nelitum bihek ako pensi chekak dak mati di. Oh. Bahani dorso along damjilo latum abang hadak ta hem hiti dokok ma he. Oh. Lapen neli po hem kim damtan. Hem kim damtan halaso ahut. La halaso ahut ke kisi batam pu he. Thengpi pen, thengpi hem le he. Lasi hadak dodam ma, mede masi hadak si damji. Oh. Tani. Nangli ke haijai ma. So la reng sudu nangne. Kali solo. Phere pi. Kopi alam lo nangliphan nangtheng he? Nelitum la korte bangkethom bangke bisoi lo mati. Oh. Nelitum a-gaps the-o, a-gaps ding-o la akleng pen. Nelitum angjir saise lo la adak ke. Neli pen, neli ik adak ke. Lasi nelitum angbong ta ningkan kep ke susi detji. Laso a-difference kethe. Amatsi la nelitum akibi atum ke bangkethom chelanglokpo hedi. Halaso ahut la theng, mane sokpun pen hedi football la ason pu, selam peme peme po he. Bor peme peme po lasi un-an hem along pathupo. Korte bangkethom. Amatsi hala abang ke nelitum abang ke la arvi janglo te hem hong chetai inghan do ti mati. Oh. Inghan un-an chelong thutpo la kapathu. Kalite la ruiba mathe he. Oh. Ruiba mathe si football pen chongpo. Hai. Un-an pathupo korte bangkethom angbong. Ekdom inghan saisepo. Mane imek ikbong ikbong an cholo. Inghan kachingluji thu ke. Laso apotsi neli abang ke aning nangthir, mane nangphlung ra. Oh. Ako kacheterek lo, ako pathulipo nelitum lason. Te nanglitum korte angbong pen ke, mane nangtum close kaike mata di, maybe rapet, chorapet, mane cheshare rapet pute nangtum korte angbong ma pen lo nangli jasemet? Nelitum ke bangkethom ta halaso ahut ke mane dorapet jahai achor chiriri ako abang ke. Oh. Mane hem do, lason nelitum risomar ason he, lason do. Laso alongsi biberapet da ja nelitum abang ke. Oh, lalo, lalo. Ante ilitum penang an alangli sar akai alamo ilitum chingki than badolo school life, college life di alangli. Non abang ke ilitum nangli journey, jasemet ke nangliphan abang ke tokbang. Mate nangli as a research person lo, dictionary aphuthak. Lapen nangli KCS along sitame penang an chepadu abangphu lo. Pulote laso ketok abang ta ilitum isi apop lo mati di, ilitum akhei ta, Karbi akhei ta, lason son do Pen lason helo kaningje nang, lason helo kepudam nangji, lason helo amen kirdam nangji pu tokdak pen isi kepaklang, isi a-proof muh muh, mane pirthe dotik laso ahormu abang nangli kematha lake, laso kematha abangphu bangphi atum durepik an lang, ilitum Karbi akhei angbong. Same nangli pupu ta mathathe pin pen nangli research pen ko-an ningkan one nangli kechepaduk. Laso journey aphuthak nangli nangchethan untha, nangli hoitu laso ketok ahut controversy ta do tahai lone, ta laso angbong same nangli che-fight lo. Nangli non anta nangli ketokji aphan bor-i bomlo, paklang bomlo. So journey aphuthak le ilitum puthot pangcheng pon lonang. Te labangso kematha komantu pensi nangli serious kemathalo. Mane you should be a professional writer. Dei, inut writer keman nangji pulote nangli society alam ta nangli chini pame nangji, kitap ta porhipik nangji. Nangli surrounding aphuthak, monit akai alam aphuthak nangli chini nangji. Character pen chenglok, society pen chenglok, rong rup cheng pen chenglok. Nangli lahai ka-research pensi nangli inut writer kemanlo pulote nangli la mentu pensi nangli serious ke-enlo ta mane. Ketok abang ke neli school life pensi tok mati dei. Lapen halaso ahut, la neli class 9, 10 aningkan ahut masi neli abang ke pakni pakthom akitap ketok detlo. Seta publish le, ta non ta do neli bikok do. Lasi hirjir ta isi toklo lapen mane novel he. Mane novel ta isi do. La novel abang ke kopi aphuthak a-base si nangli tokpon? La social aphuthak si tok neli. Lake isi section atum aphan tong parno chot ma, mate monit akai? Monit halaso ahut ke mature kalilang mati dei. Lasi hala konane along thekdun longlok si halaso at si, lasonsi ketoklo. Neli ta mane la neli class 8 ningkan lo bon. Mane la school ihum pen nong-e kepim pen neli nangchethan he. Laso isi anong-e kelongdun do. Lake Jemila pu isi akitap si neliphan nangkipi. Laso Jemila a-novel porhi pensi neli abang isi idea pensi ketok halaso. Class 9 ningkan si toklo bon. Kanong Amekri pusi ke-ir. Seta publish detlo neli non ning chedokdedet he. Ta halaso ahut ke class 9, 10 ahut si tok mati dei. Seme la isi phurkimo lo nangli ketokcheng. Rat aphan paklang ingtungte ma nangli laso? Paklang ingtung ta edit free nangji, halaso ahut ke a-language ta non ason kalidetlo mati. La standard ke kalilo he. Spoken si tok le. Ta non abang ke neli abang standardized aphansi matha mati. Athe pupe pulote ilitum ke pirthe achatai along ke chepatedun un-elo. La isi lo. Lapen la mo pen dictionary alam. Dictionary alam abang ke neli abang ke la word collection abang ke arni dingpiklo lake. Hala college kedun aningkan pen masi word collection abang ke dolo. Athe neli lun ta tokbom, hirjir ta tokbom, lason dobom mati dei. Lapen dictionary ta laso ta langbomlo. Ladak pen la KCA Central Committee along member dodunkok pen aphi abang lo. Laso idea ke abang ke, mane complete nangpo pu abang ke. La angtan pen kevang atum. La Doctor Sarsing Terang ke president lo, neli vice president lo. La 92 aningkan ke. La secretary ke Chandrakant Terang lo he. Lapen angtan pen kevang atum an abang ke alanglitum political leader saise mati. Amethang political akam ta dopik, amatsi neli si chingkidun nang reret angtan pen kevang. Lapen latum pen chingkilo pulote latum ke grammar nanghangpo. Lapen dictionary do ma nanghangpo. Lasi halaso ahut ke kelong ta sung-o, lahai dictionary ta grammar ta ave. Amatsi neli abang ke dictionary ketok alam si mathalo. Oh, haladak pensi nangli concept abang chevan. Dictionary ketokji aphan neli bor-ilo la 94 malom lo bon. Amat hadak ketheklong abang ke lalo grammar thekthe, linguistic a-line asap te chinine pulote dictionary tokno. Phonetics alam nanglerok lapulo he. Amatsi neli abang ke grammar tokronglo. Acha, acha. Amatsi grammar ta kosonsi tokpo. Neli abang ke idea ta do-i. Lasi grammar abang pangrumpiklo he. Penang an ke English grammar, Sanskrit grammar, Hindi grammar, Assamese, lahai pangrum-ulo. La langlo he. Amat seta lata ilitum ke neli ke halaso ahutsi lahai Tibeto-Burman alam ta Sino-Tibetan ta pu linguistic a-group amukha ke halaso ahutsi chinilo he. O la anchot kalilang kacharli nangji dolang pu abang mathalo. Lapen neli Longkam Teron along ta dam-ulo, lapen Bidor Sing Kro along ta penang an damlo. Lahui kachingkan, mane kachingvai dam he. Lahui kachingvai dam-ulo. Lasi alanglitum nangkethan ateng pensi neli bang. Ilitum asar ke Lammet Kuru pulote Lammet Po ke ilitum sar kalitang Longkam Teron lo. Te nangli kedam ahut, nangli as a student, nangliphan kopilo feedback ke alangli ahin pen la arjung tungduk? Mane la 75 aningkan ke dak medium, Karbi medium selam laplo. Penang an Karbi majority adim ke. Laso ahut ke Longkam Teron ketok alanglisi klem-etlo he. La textbook amukha. La science, social science, kadokave sitame alanglisi klem laplo, laso ahut. Lasi halaso ahutsi penang an alam ke alangli along pen kelonglo he. Lapen 94, 95, 95 aningkan malom ke ako la Karbi Textbook Production and Publication Board laso a-member mandundetlo neli ta. La alangli 94 aningkan pensi la Longkam Teron atum pen kam klem thu raplo. Amatsi alanglitum pensi ajahak alam longlo he. Pilo nangliphan nangpupu ke? Neliphan nangkipu ke abang ke nanglitumsi la nelitum ke-un-e adim an abang ke nanglitumsi arjap nangpo. Athe neli ta un-edetlo. Pu. Ketok abangphu amatsi aphai amatsi ing-arpik. Lapen chingvai rap ari ave pusi alangli pulo he. Lapen alangli kesung alam nangchethanlo he. Kopine pak akitap kapeklang ahut abang ke alangli abang ke Paikas, alangli Paikas chipisi Sarlamthe pine pine ha, alangli nangthan. Sarlamthe pine pine akitap kapeklang ahut abang ke alangli Paikas, longle Paikas chipisi kapeklang. Amatsi neli pulo council pen pine akitap longledet ma pu. Neli abang atovar ta chinine le ma pu. Alangli ke ma phalu ma chingki damji. Lasonsi neliphan nangthakrong. Amatsi lasi aphi an abang ke kosonson ne chininedetlo ta halaso la 94, 95 aningkan ke alangli lasonsi neliphan nangchethan. Lapen do alangli along pen kachini nangji hedi. Ke mane kachini ilitum longdundetlo penang an alam abang ke. Laso lamjir kevang ahutsi neli ta lamthe si ningje pon ingtung. Ilitum ke kedo abang ke Assam pulo, Assam along abang ke Assamese section atum abang ke Akhom Sahitya Sabha abang ko-an nangkeplang kephi. Alanglitum ketok kelang ahin. Pulote alanglitum aphan ke sorkar atumsi kaita patirpi pon. Te ilitum halaso ahut pen ilitum Lammet Kuru, Lammet Po, Sar Karlitang Longkam Teron. Alangli isi akitap kaprintji aphan anta Paikas bondhok si chopi nangset pute, kopi difference lo ilitum akhei laso ajoine pen ta ilitum akhei aphan isi katikuk thetan pusonsi nangli matha ma? Neli kipudamji abang ke la EM, CM atum lake chokche kali. La bureaucrat atum abang. Latum abang nangchinidun nanglang. Kechengsi abang ke. Ili kopisi klembom ma. La Neli sitame apor chipi un-e ba sar Longkham sar sitame apor chipi un-edetlo, la abangke lason kahelat ta ave, lasi neli ta isi hini experience do, laso ajoine si neli ta la dictionary asai keklem ahut abangke council along patebok bedetlo. Patebok damte nangrap tahai, ta neli halaso ahut hedi la ningkan ingkoi mati. 2001 pen 2020 an. Neli la dictionary ketok lok ka research lok si ningkan ingkoi apor en nangkok le. Ningkan ingkoi. Lasi aningkanvang neli 1 lakh susi kakhoros nang. Ningkan ingkoi nangli mathanon. Lasi lapu menmen tok voi voi pu alam kali la. Mane apor nangping neli ahut pen ke pangthangvak, pangthangvak. Laso ka-explain hedi, la word a-meaning ka-explain he. Mane kiri ong kangsir hedi. La etymology chini nangkok mati. Isi isi alam ke lamthe athe tin masi amen do. Lapu ningje loklok pu alam kali. Example non ason, kethom pulote ke ke kopilo, thom kopilo. Lason amen do, ke abangke labangke, dak kethom pu along abangke la ke abangke lake adjective prefix lo he. Ta laso ke abang along kaprek along kecho pu along lote ako lahadak abangke nominalizer mati. Jo lason amen do, lason lamthe pu ne pu tok loklok pu alam kali, lahai chini nangkok, research nangkok. Lalo, lasi la, lapen an elong vet tokbor pen, totbor pen ketok no. Athe monit atum kaningje alam chini nangkok, sound chini nangkok mati. Lapen khei isivet alam thekchot te chokche, aling dokok. Konat pulote ko. Kot pulote ko. Kothai pulote ko. Pu lason do mati. Nose pulote N. Nak pulote N. Pu lason aling do. Lasi isivet alam thekchot te chokche, lapen ilitum ako language a-variation ta chini nangkok. Ilitum alam. Athe ilitum hills lo. Ne heri thak lo pulote heri sonni vet he. Karbi alam major laso variant ke isi abang hills lo, isi abang plain lo he. Ta la hills along pusitame ako mane local variation mokha dolang. Laso local variation chini nangji, chini laso chinidet mati ke standardize un-e. Lapen isi abangke la men pen cheprai lo chu la 2007 aningkan, Rongkhang a-variant si mane standardize aphan abangke klem nangpo pulo. Lasi la non neli ketok ke lake Rongkhang a-variant pensi ketok lo. Athe grammatically ke lasi correct lo, lapen authentic lo. La Rongkhang a-variant ta. Ilitum monit atum Rongkhang a-variant kolo labang tan anta chini pememe neli ketok lang monit atum aphan theklonglo he. Lasi la kadokave ta Rongkhang a-variant lo la kali. Neli kepuji abangke ilitum kaningje an Rongkhang a-variant lo kali, lake Karbi alam lo. Ta Rongkhang a-variant pu labangke kaprek lang lake. Hala grammar abangke hala abangsi chok. Lasi neli abangke non la dictionary ketok ke lake Rongkhang a-variant pensi ketok. Lapen neli labangso keklem ahut ke-ong-e nai setame neli 20,000 bak amonit atum pen mane exchange lo lahai. Chingki, kaprek kaprek akhei pen lo, methang akhei pen lo. Batai isi ke neli abangke motorcycle chepondetsi Hamren ni throksi. Kedodam. Kedodam. Motorcycle la Boleswar Hanse alanglisi nangcherapdun lahai. Boleswar Hanse pensi la Hamren, hala si ke sub division lahai. Non abangke West Karbi Anglong lahai. Pachetang plang anlo neli. Motorcycle pen. Laso variation kachiniji aphan lapen ako Kamrup ta Kahilipara along Karbi atum pen an chingki longlo. Lapen pu Nongpo a-Karbi atum pen an chingkilo, pu Rongmesek atum pen an chingkilo. Lason le lapen Bangladesh a-Karbi atum pen an chingkilo. Neli daksi hangdet anlo he. Neli hem si devang lo he, Bangladesh. Bangladesh a-Karbi atum aphan kosonsi nangli contact lo mate, lapen alanglitum alam aki, athema laso ahormu abang documentary avepin lang. Pulote non nangli ho pensi social media along abangke toklo. Bangladeshi Karbi atum ta do, pute dhok atum pulo, Bangladesh pen kevang Karbi atum ta dolo. Non ason son neli chinidam pulote lapu Numat anat, mate pu Chinthong. Hapu abang ke Bangladesh pen kevang Karbi atum rong hini kethom ne do, non ta dolang. Seme documentary avepin lang, alanglitum aputhak. Pute non nangli ho pen arjulonglo. Pute na kosonsi nangli contact lo lapen alanglitum alam aki abang ke koson iklo? La Bangladesh Karbi atum dak an nangkele ro abang ke neli hem kedo a-oso. Neli hem 2009 aningkan pen lo. Inut pu Umlapher a-oso daksi do. Oh, lapu pen lo. Umat Umlapher. Chinthong. Umlapher kedo, Umlapher pen neli hemsi inut asopi dolo he. Glory Lekthepi pu. La non degree ansi chepele he, class 3. Kosonsi laso oso dak an a-journey abang? Mane kiri lo nelitum ta hem, komane osomar bang a-district kaprek kedodun chingbudet thakthak pu dak, komane Karbi jongsi doji aning hang pulote pu laso a-line pensi la neli ongso si pu Umlapher pen vanloklo he. Oh, acha, acha. Amatsi dak neli hem class 3 aningkan pen non ke patumi si exam pidet pen kedam thulang mane bag isi dokok pu degree along. Oh. Lasi latum a-family do hadak Bangladesh along, la Sylhet district along. Amatsi dak neli hem an ta nangleroklo. Halatum si kevanglo? Oh. Halatum si vanglo, lasi ilitum pen prek o-e, masap sap la Bangla archim do he. Sitame la Meghalaya along kedo Karbi atum si kacheprek thu he. Ladak abang neli lapu rong mese kelom kethekdam long abang ke latum abang lason damsi nang. Pu adim along ke damsi nang. Pu lason damsi nang. Oh. Lason do he. Lapen pu lapu Nongpoh Karbi atum abang ke ilitum abangso paprek, mane ilitum ason kalidet. Mane ajak alam abang ilitum slang ta halatum abang ke kaningje alam lo. Bebe nang pu adim abang char um nang pu jat ningje rong ati. Laso abang do he. Lapen ilitum ancho nang pu adim along abang chemang nang pu ason dokok ati. Ta ilitum abang kachiputar, kachiputar alam, slang, lahai. Funky word. Lahai abang theklonglo he, a-difference mokha theklonglo. Oh. Lapen lapu Cachar anat abang ke non ta neli hem kedo a-oso inut abang ke pu Cachar pen Karbi pen, penak mati. Lasi lahai. Latum abang pi difference lo Cachar atum pen? Cachar atum pen ke prek o-e. Lapu he, la Manipur do Karbi, pu Cachar do Karbi, latum pen cheprek o-e, pu anatsi prek thuda, dak jo Kamrup anat abang. La Bangladeshi Karbi atum abang ke normally kopi aron atang ne, aron barim pusi non lom ke ningje la, ta aron barim pu gai la, sitame hako pen kirim, haso jutang lamar lama mate. Oh, latum Christian dojai lo bon. Christian dojai lo di. Ta aron barim dolang. Dolang. Aron barim do. Lapen neli arjulo latum nangtum siksak si ma dak pu. Kurja ason tholo netum ta pu. Kacheplang atum. Amatsi thang problem ave pu. Netum aphan la nangpasiksak se ke. Bang Bengali atum aphansi jasemet ke pasiksak pusi nangthan. Oh. La an cholo kachinidun latum pen abang ke ta la lam abang ke la an cheprek o-e. Masap sap do he. Ate ot abang so ilitum pen cheton te hoi jat do he. Ta Karbi alam abang choklim la. La sound abang kachelar dolo. Nangli lahai research lap ansi nangli laso a-journey abang start le he. Oh, lapu klemponbomlo. La non amat ke nangli la-an ningkan aphi ilitum Karbi society along tame intellectual penang an atum do. Amen neli sungponpelo. Seta alanglitum pen a-feedback ke nangli kopilo kachelong non amat ke? Neli ke 2001 pen chenglo mati di. 2009 an ke daksi klemlo he. Methang hem alongsi klemlo he. Lapen hala neli penang atum pen linguistic a-line chingvaivai sitame nangshare dun abang avedet ti. Neli arju thai avedet. Amatsi ladak pen ke neli Guwahati damjilo. Guwahati kedam pusitame hedi la nelitum aphan lammet amei pensi nangtoidun. Ahokpet alam abang ke. Guwahati along normally kopilo dak study dam nangji ke? Haladak Anandaram Bora Institute of Language and Culture pu isi institute do. Halaso institute atum si mane 2009 aningkan workshop bilo, dictionary workshop. Oh, acha, acha, acha. Acha, la dictionary workshop along abang ke international ma, mate la only ilitum North East region atum aphan chot? Latum, laso institution ke Dibrugarh University pen Guwahati University chelangsi 89 aningkan si establish. Acha, acha. Lasi research akam an abang ke latum si klem-etlo. La Guwahati University lapen Dibrugarh University. Lapen la neli dictionary project sitame la ahokpet abang ke la Guwahati University. Oh. Lasi neliphan nangcherapdun an sitame la Guwahati University pensi nangcherapdun anlo. Oh. Ningkan ko-an lo dak nangli? Ningkan 11. Okay. 2009 pen 2020 anlo. Lapen neli along nangcherapdun abang do he. Nelitum lammet amei pen nangtoidun ke bang koi. Laso aphuthak ke nangli PhD ta mane laso department abang ave ma? Laso alam abang ke hala director abang neliphan nangpulo. Neliphan nangpu abang ke apuni jitu kam korise ajiloike kunu kora nai. La tribal language aphuthak pusi nangpu. Scientifically ke nanglisi choklo pusi nangpulo he. Oh. Etia apuni neli abang ke master kori ridan mati. Oh. Lalo problem abang ke. Lasi distance-ত হ'লেও এই 2 বছৰতে complete হৈ যাব। আপুনি য'ৰ পৰা হ'লেও distance-ত কিবা complete কৰি দিয়ক। আমি এই কিছুমান কেইটামান system-হে কৰিব লাগে, methodology কেইটামান আছে, সেইটো ঠিক কৰিলে আপোনাক দিব পৰা যাব এইটো। Oh. Pusi pulo he. Mane neli abang ke, neli mek a-problem lo alam abang ke. Neli mek a-problem masi neli distance ta kori ridetlo. Lapen la matha ta matha ave-etlo neli halahai aphan abang ke. Oh. Lale kethek kali pu abang lo. Atheke aphan kopilo keklem, keklem un atum an abang ke bang klembomlo. Ta keklem un-e ason kopisi dolang pu, laso abangsi neli abang kamatha. Bang klem hura asai abang an abang neli bang ta klembomlo. Ta bang keklem un-e asai pine dolang ma pu lason abang neli abang ke. Lasi la language abang ke lason ba klem tekang nangji pu laso alam lo. Pini Eighth Schedule lut nangji, to pini ne nangji. Laso alam ningje chot abang chokche mati. Ta mo arnisi ke grammar nanghangji, dictionary nanghangji pulote lapen lo ilitum kipipo. Oh. Laso pidun thek nangji, lapu alam ningje chot ke chokchedetji. Lalo. Laso ajoinesi abang neli abang keklem arlo he. Nangli life ke almost 50% ke nangli daksi dedicated lo. Lason pusi neli mathalo. Neli life abang ke la language lo, laso culture lo, laso alongsi dedicate det asonsi chetheklonglo jo. Oh, lalo. Lapen non neli grammar otbom hedi, grammar ta ketanglo 620 page lo non. Oh. Ta kapublish ji koson ne labang neli chini ta klem nangji klem arlo. Oh. Lahelo di. Oh, lahelo. Laso aphuthak nangthan. Neli non la correction aphansi laso print chom he. Oh. Lapen neli mohet sitame thanlo. Neli dictionary ketokji bor-ilo amat dictionary abang la technical problem do amatsi grammar oronglo. Hala 94 aningkan pen chenglo, 98 aningkan ke Sankur Karbi Lamkur lapen Lamseng pu isi Karbi grammar peklanglo, ta lake Karbi alam det. Lapen hala abang ke standardize un-edetlo neli hosot abang ke da lasi lapu East anat ansi ingtonkoklo he. Lapu la West anat abang ke standardize alam le neli hosot ke kamatha kali. Karbi alam along lason do. pu isi a-frame si kaselam neli. Ladet pensi neli ako la dictionary abang othulo. Lapen dictionary abang tangdetlo. Lapen non abangke hala dictionary along keklem ahut training ke-en lapen kelong kachini alamthe si ako non abang neli abangke grammar si ke-othulo. Non nangli la 2000 to 2001 kan di. Te non an 2024, pute penang majak dinglo. Pute laso grammar nangli non publish po. Pulote ilitum akhei aphan choklim po ma pusi nangli matha damlo ma, mate keklem pon nangji dothulang ma nangli ako kemang pine dothulang. La kejutjedetji, athe lam kereng-et ke mati di. Oh. Lam kereng-et. Lasi chelar boilo, la linguistic ke porhilote ladak pen an alam longlong he. La non ilitum alam abangke akesung abangke lahelo, ilitum a-grammar le kopisi nangtokpi thekthedet ma. Ba tok abang avedet ma, ilitum alam. Labang neli non ketheklong abang lahelo, ilitum ke a-branch masi linguistic group masi kaprek pina. Athe nangli sitame English medium lo, ba Assamese medium si porhilo, ba komane sitame lason lo Assamese English si porhi cholo dak ke. Ta Chinese porhi he mati. Ilitum ke Chinese branch pina. Oh. Lasi hapu nasi dam nangji. Non neli ketheklong abangke neli 40%. Mane Tibeto-Burman lo, Sino-Tibetan lo. Lason alamthe dopik ilitum along. Ta ilitum chini nanglang. Lapen ilitum akhei ke khei barim, abarim piklo pu alam hedi, la language study lote longpo. Athe ilitum alam along ke la Sino-Tibetan, Indo-European chot kalilo, ilitum abangke la Arabi anta nanglutlo. Oh. Arabic ta nanglutlo, lapu Dravid alam anta ilitum along do. Interesting o. La ilitum kai ningje bomlo, sitame ilitum chinine mati, etymology ingthumthe mati. Oh. Ta la ingthumlote hedi la thekdam longpo, lasi 40% ke Tibeto-Burman lo, la 60% ke others. Lason kachingrum pensi, kachingvui pensi lam ke, keman. Non la Assamese alam sitame la alang la pondit atum kethek atum ningje he. Je থলুৱা ভাষা, থলুৱা শব্দ বহুত আছে pu, neli ke halaso ahut ke chini, থলুৱা শব্দ koson ahormu lo pu. Ta non ketheklong abangke ilitum alam si Assamese alam along ta plengthulo. Oi. Non alohi. Alohi. Alohi neli laso alam ta clarification pilo he. Oh. University a-teacher atum neliphan arju. Mane neli along nangthekdunlo alohi pu alamthe, masi alohitu ki অসমীয়াৰ পৰা গৈছে নেকি pu. Masi kali. Lake nelitum Tibeto-Burman alam lo alohi ke. আলহী হ'ব পাৰে, আলচি হ'ব পাৰে pulo he. Sita ke netum alam lo lake pu. Amatsi বুজা নাই কথাটো, অলপ মানে ভালকৈ বুজাই দিয়কচোন pulo he. Amatsi neli pulo, অতিথি, মুখ্য অতিথি, কিন্তু মুখ্য আলহী কিয় হোৱা নাই? Amatsi, o, যুক্তি আছে pulo he. মুখ্য আলহী pu ta cho-un nangji pulo, ta pi apotsi মুখ্য আলহী chochedetlo. মুখ্য অতিথি ke chodetlo ta, jo lason he application along chokchedet ti. Lasi dolong pu ta ilitum alam lo. Dolong pu ke do. La ingthumlo pulote hedi, ti, te, do, da, di, dopik pu lake, la lang aphan ke. Tiwa abang ke ti lo mati, Dimasa ke di lo mati, doi, doi, la do, lason dopikpo, lasi related lo lake, lang pen related lo, dolong ke. Athe Sanskrit pensi keplang, oh. Sanskrit pensi keplang mati, Assamese ke. Oh. Sanskrit pensi keplang pulote latum ke pul lo, setu lo, lahai si vangpo he. Saku, haku, lahai si vangpo. Ta dolong kosonsi latum longdamjuilo. Dolong lo, delong lo, dalang lo, dopo. Oh. Lasi sita lang pensi planglo lake. Jo lason hedi, mane kachini joi-o. La linguistic ala ingthumlo te he. Mo pen le ilitum kaita chethan than pe ma pai ma pu. Ta etymology, lahelo etymology chini nangji. La aphrangsi kechini nangji abangke ai puta Assamese alam kali mati. Oh. Lala ilitum Tibeto-Burman, Sino-Tibetan, Proto-Tibetan lahai along damlo ti long dampo. Lasi first abang kachini nangji abangke la ai laso alamthe abang chini nangji. Laso ai pensi ai alongsi la po abang cherapdun loksi pai mandalo alam abangke. Lasi pei ke lake halatum tender form pusi pu he. La linguistic along ke tender form lo la abangke. Pei abangke. Ta pai helo. Lasi po pen ai aphan chini nangji first abang. Lason kachingvui vui do jo. Lam he. Oh. Lasi linguistic line than thekthe pulote, hala pu an damde pulote, kolo abangsi correct ma chinilo ta, lata isi a-variant pulo pusi enda nangpo. Non neli ke lahini ta endalo he. Lapen la Arlong ma, Harlong ma pu Hamren nat pu West nat damlo pulote Harlong maximum lo. Ilitum nat abangke Arlong. Sitame ar aphan chini nanglang first abang. Lapen application along kosonlo. La causative pemanlo pulote chokchedet eti. Arlong, parlong, di, parlongdet. Ta Arlong, Harlong pulote paharlong pu anang pu mati di. Paharlong pu an ke monit atum ningjejelo. Paharlongdet pu an ningjeje. Parlongdet pusi ningjeje. Jo laso abang lalo pulote ar si choklo, har kalilo. Ta har ta enda nangpo. Alam abangke lake aphi development hai. Mane evolution. Laso evolution lo la abangke. La jo lason hedi la do lam kachini nangji he. La chingnek pon-i det nang he. Lam abangke. Laso alam ta penang an chili sai diti. Ya, ya, pu kedo, pu kedo Karbi pu alam ailo. Sitame adim loilo mati di. Bang Diphu rongsopi tune le belek, Hamren a-tune le belek. Alam ningje di. Lasi angbong alom ke la Supreme pen Madura. So alam ta penang an kachevar kachethekdom longlong. Lasi ahokpet ke nangli ahin pen abangke kopilo? La etymology ingthum nangkok pa he. Oh. Etymology ingthumlo pulote, Menduram ke la abangke Madhuriam. Oh. Madhuriam pensi ilitum along kevang la athe, laso athe ilitum along avedet tahai, laso arong abang ilitum along avedet tahai. Lasi hala abang along pen rong nangkoklo. Lapen la Supreme puta la Suphoriam, Sanskrit he. Sanskrit Suphoriam lo, lapen Austric abangke Supriam pulo. Lasi ahokpet abangke la keplang ingthum nangkokpo, laso arong konatsi keplanglo. Konat pensi kevanglo, dak ilitum along kosonsi nangkeleroklo. Hala aphansi ingthum dam nangkokpo, laso pen le langdamlo pulote ilitum along le kedo ahormu kali la. Lasi Sanskrit pensi kevang chenglo, lapen Austric alongsi vanglo, Austric along pensi non ilitum along vangthu. Khasi atum along pensi ilitum ke ako ke-en unthulo abangke, Supreme abangke. Supriam pu an abang ilitum ke piding di dal hai. Thihek pensi ilitum abangke Supreme pulo, lasi atiri hala, lasi la hini ta choklo. Hini ta chok di. La hini ta en nangpo ilitum ke. Oh. Athe la hini etymology ingthumlo pulote, hala si longdamlo mati. Non le ilitum ajahak atum pulo menthu-ong. Ajahak atum pulo nemthu-ong. Kolo abangsi kechoklo. Seta la etymology paradigm pusi pule. Paradigm ingthumlo pulote first abangke angnim. Angnim pensi kevanglo lake. Nemthuak pule punon, menthuak pule punon, men ai-ong pule punon, mane nem ai-ong pule punon. Ta angnim pulote nim. Nim pulote nim pensi nemlo, nem pensi nem ai, nemthu, nemphru, laso abang vangpo, lasi kechok abangke menphru pu vang kali. Jo la nelitum ke lasonsi ketheklong longlo he. Hala canonical form pusi pulo, hala an nem ai, nemthu, nemlo lason abangke ta etymology paradigm abangke hala abang angnim. Angnim si abang. Jo lason hedi ingthum nangkok di. Lapu tokdamlo. Tokdamlo di. Koison alam neli kaita ma aphansi arju poma pu neli mathatha. Nelitum non ta ning dolang, neli ke Parok Recho si man asut ke, la nelitum opera group pen he. Robita Gogoi, nelitum Delhi rongsopi an paklang unlo, la Parok Recho. Laso nelitum Sonapur ke festival ke bidam chenglo, aso ningkan. Aso ningkan nelitum bidam ahut abang ke nelitum dak pensi a Tata Mobile a check kado dak kachirung ponlo. Tema hadak atum abang ke kopisi nangbipo ma, kopi ahormu ma, kopi konat pensi kevang ma. Kemanghu lok lang. Hadak inut banghini atum boha abang intellectual pu ke CS atum pen chepatirpi ponsi abang ke vang-oi pu alam le. Sitame hadak kedo Karbi atum abang ke lason amonit atum ta do ma. Te nangtum tong Karbi ahokpet Karbi ma. Tong to tu koson Karbi lo nangtum abang ke pu. Lasi nelitum abang si ahokpet Karbi. Pulote nelitum si Karbi historical, traditional punon, represent ke nelitum Delhi rongsopi punon. Nahok pusitame nelitum ke, nelitum si paklang unverlo Karbi apharman pen ke. Pute nanglitum ke ante kopi abang lo pu. Laso ahormu abang kaita isi question mark dokok. Te latum language aputhak ke nangli ahin pen pilo puji recommend ke. Oh, la Mongoloid group atum kevang ke, neli la language history along kelong abang ke 1500 BC. Halaso ahut along si Mongoloid akhei atum ta North East lo India nangkelut lo he. Lapen halaso group along si ilitum ta Mongoloid group lo mati di. Lasi halaso along si dokoklo Karbi atum ta. Acha. Lasi Karbi atum kevang arni dingpiklo. La ajak archaeologist atum kipu abang ke la first century ahut along pen sitame Karbi atum dak do Assam along. First century? Oh, first century ahut along sitame dak dolo. Lapen Karbi atum kevang lapu tovar hini do. Isi abang ke pu Tibet pu Arunachal pu anat pen he. La isi abang ke pu Burma nanglut chok pensi kevang lo he. Lasi la kevang paphrang atum abang si ha Kamrup anta lerok lo alam abang ke. Oh. Lasi halatum le atiri pu kachipupu he. Oh. Sitame lam line abang ke isi abang ke non ke latum abang ke mane Assamese lo. Oh. Ilitum pen lasi chetonte det tilo neli pen an pangbar lo he. Mane ilitum ke komat lo. Halatum ke ingho pujan mati. Komat, ingho. Inghote. Pujan mati, inghote. Kun he, pujan he. Kun he, inghote. Pujan mati. Ilitum ke komat lo, puji mati. Komat pen ingho abang ke chelo pilo. Ta ilitum pen halatum cheprek dam abang, halatum abang ke la Indo-Aryan lo. Kali Indo-Aryan to mane Indo-Euro lo. Acha, acha. Indo-Euro lo halatum abang ke. Ing abang ke ilitum prefix lo. Ho abang ke la European line jongsi damlo pulote di. Hadak abang ke hu, English mane hu mati. Hu, ho, ha la dopikpo. Lasi hala ing along chebon unlo. Mane ho, ho along ing pebon unloklo, amatsi ingho isi alamthe mandalo. Non ilitum alam ingho, mouth, di. Ta ingho kachingpu aphan abang ke ingko pu thukok mati. Ko abang thuji ingho along abang. Di, ingho alar abang ingko pusi pu thurongji. To open mouth. Di. Ta la ingko, ko mane Chinese atum alam pen ke mouth pulo, ko ke. Lasi hala Chinese along si ing chebon unloklo, ingko, ilitum alam mandalo, lason jan mati. Inglit, lit pu abang ke lata ko Dravid pensi vangthulo. Oh. Ilitum along le Dravid alam do pen. La do ingthum le do pu. Tamil alam abang ke lis. Lapu nonata lich, pini ne do pu he. Setame ilitum ke direct hako pen ke European atum pen ke connection ave mati. Lasi European atum pen connection abang ke ladak ke 18th century along pen, di British atum kevang pensi ilitum ke aling do. Laso aphrang ke ilitum cherapre pulote il latum pen le kevang kalilo. La Dravid atum pensi vanglo. Lasi halatum along ilitum a-ing chebon unloklo. Inglit isi ilitum alam mandalo. Lason ajat jo. Arak puta ilitum alam kali mati. Arak pu alamthe ta la ke Arabic, Arabi alam pen ke arak pulo. Ta spelling abang ilitum ason le, ilitum ke ARK mati. ARAK, dei. Halatum abang ke ARRACK. Arak. Mane seta halatum pensi kevanglo. Lasi ilitum je khei abarim piklo puke dak halo angthek ke. Halatum pen interaction arni dingpiklo. Laso ajoine si ilitum along vangjuilo. Vangjuilo dei. Kopi pusi la kaprek ke la Tibeto-Burman a-group atumlo, la Boro pen chenglok. Dei, penang inglong aso akhei dolo ta latum along arak alamthe pi pulo avedet ke. Ilitum along dokok, lasi interaction ke ilitum ke arni dingpiklo latum pen aphrang lang. Lalo. Lasi ladak la Plains Karbi atum kachipu ta choklo he, nelitum abarim pu abang e. La kevang aphrang atum ke hudak lutdam choklo. Amatsi alam abang e. Alam abang si sabu. Mane halatum influence abang thimunak lo he. Amatsi ilitum along abang hills along abang ke laso influence abang ke do-edetlo. La ilitum non kaningje ason dokoklo he. Khapu pen kachevan alam si dokoklo he. Sitame lapu non East anat langdamlo pulote ilitum anat ta Assamese ulo. Ilitum ke la tonal kethom do pu mati. Ta lapu Dengaon, Parokhowa, lapu Samelangso, laso area along ke dei Assamese lo. Tonal distinction hini vet si ke-onglo. Laso abang ke nelitum chinine. Halaso Thong Nokbe College principal he. Laso Dhananjoy, kopuno Narjari. Oh, Dhananjoy. Dhananjoy Narjari. Alangli kipu abang ke hini vet pusi pulo, tonal distinction hini vet, neli pulo kethom do. Ta labangso alam neli chini. Mantulo kechini ke, la neli linguistic kethap ahut he. Laso ahut Kramsa, Suren Kramsa aphansi nangpacherapdun toilo he. Alangli apor nangchipidunlo. Alangli along abang tonal distinction hini lo. Hadak la language specialist abang he, linguist abang he. Labang pulo, oh, Hanse sir, Kramsar tu problem কৰি দিছে নহয়। তেখেতৰ টোনেল ডিষ্টিংশ্যন দুটাহে আছে pu. আপোনাৰ Hangmijitu ঠিকে আছে, কিন্তু তেখেতৰটো দুটা আছে pu. Laso si kechini neli ta, je hadak along Assamese influence thi ulo pu abang he. Chinine la. Sungkrung asap sap ahormu. Chinese atum ke anta phli an do mati. Ilitum ke kethom le, kethom an kedo. Jo lason interesting u. Lam chelar boi pu abang ke dak helo mati. A tune a sound chelar det titi pu. Bang khei pen kedorap aling si mane kachelardun. Oh, nene. Non ason son la Nagaland along. Latum ke la Nagamese aphan ke latum ke officially আজিলৈকে ঘোষণা কৰা নাই pu alangtum chiningjeje mati. Oh, this is a kind of street language. Laso aputhak pilo nangli pu ke? Language alam langdamlo pulote North East along abang ke, ha sut abang ke non pini le Assamese pu he. Assamese atum si cherai dolo he. Assamese ta isi a-type lo halaso abang ke. Standard kalilo. Monit alam lo. La North East along kasuli monit alam lo. La, laso alam si halaso abang ke North East abang ke lingua franca lo he. Hongjugi bhakha pu laso alam asonsi suli detlo halaso ke, lasi la non la Nagamese pule pudet pusitame actually Assamese lo. Alam abang ke. Dak abang ke la Hindi ta asap dolo, Bangla ta asap dolo, Assamese dolo, chingvui kung pensi halaso ke kene mati, la transaction mati. Mane ilitum neli Arni Dingpi alam le, 86 aningkan alam lo, pu la Langbung Dingpi na damlo. Inut asarbura alam si nangthan, hala dak arat atum. Hako ke halaso sarbura si Assamese alam ketheknei abang lo. Bisar kidar ta lasi klemlaplo pu. Amatsi nelitum ta hadak le damroklo. Amat Bokolia pen inut bepari damlo. Sok kenam a bepari abang. Oh, oh. Alangliphan si chethandun. Aji pahar koise ko. Khub bhoi khaise pu. Kiyo? Nai, hati log paise. Kiyo bhoi khabo lage? Nohoi, upor hole manu nai. Bonoria hati pu thekthedetlo. Oh. Amatsi, amau ta ave pusi than, upor hole manu nai. Seta lason sitame solaidetlo ha sut ke. Oh. Lason pen sitame hala sut abang ke chingki chethanlo, kaprek kaprek akhei pen pusitame. Oh. Chok non chokche non. Lasi la Assamese sitame latum ta aviren kaprek kaprek do mati, kethom do latum ta. La Nalbarian. Nalbari. Upper Assam lo, Lower Assam lo, lapen Middle Assam lo, kethom do latum ta. Lasi neli arju thekthedet ti hapu la Lower Assam atum abang ke. Neli Teachers Association a secretary keman holo 98 aningkan. Oh. Meeting dunlo ha Borpeta. Borpeta ta kali, Pathsala. Neliphan nang arjulo, apunar soli keita pu. Neli abang ichu alam matharong le, apunar soli keita pu, soli keita pusi karjulong neli ke. Apunar apul keita pu ingat. Amat nai hisab kora nai pu. Hisab kora nai pu. Amatsi inut abang, inut abang nangchinidun dal he. Nohoi, apunar lora solir kotha koise. Oh, hoi neki pu. Duta pusi than he. An kecho ahut abang ako nangputhulo. Nauman dim neki pu. Nauman dim he pu. Nauman dim ne pu. Amatsi neli abang ya nauman pu abang ya arju thekthedetlo. Tamane samus isi pu aphansi pu. Oh. Samus la pulote telong ason nangdang mati. Oh, ek nauman. Lasi cultural word lo, lahai helo cultural word pulo. Oh. Itum, ilitum ta cultural word do mati di. Oh. Ini piang nu ta ningje me, ihu puang nu ta ningje me, pu lason lahai cultural word lo. Halatum ta lason lo, alam abang ke. Lason do di. Oh. Lasi, lam ke. Lason lo interesting o. Te nangli non laso ajai me klembom ahut, nangli long mame PhD aphan vang-iklo ma? Apart from ilitum Karbi det kali, kaprek kaprek akhei atum ta vang-iklo ma? Oh, vangbom. Non inut abang arnisi patumi dik de pini ho. Neli long vang. Lapu Udalguri anat pen Songita Ramsiari. Acha, acha. La tangji dokdok lo lake. Alangli abang kopi, la linguistic lo ma labang? Karbi pen Boro aphuthak si alangli abang isi non PhD Guwahati University pensi klembom. Oh. Neli long ke abang, the abang ke la online longlok lo mati, dictionary hai. Lasi hadak neli la linguistic Karbi, mane grammar pen neli ta pidun mati di. Oh. Laso theklonglok si, la Karbi ender lo, alam abang ke. Oh. Ahok lo jo, la-an ilitum matha damnoi. Komane abangphu abangphi atum, komane kaprek society pen, kaprek akhei pen bang online langlo, hadak ta kopipi a-language aputhak, kopipi a-jonojati aputhak si a-grammar do ma, ketok kelang pen kedo ma. Laso aputhak a-base ke-ensi alangli long nangkehumri. Neli ta non ning dolang, nelitum Tezpur Don Bosco lo charli ahut. Asot ke nelitum si jeans ke chi chenglo, Nagaon pen parlo te kopi ape lo pu, asot ke jeans pu, jeans achoi, jeans a-jacket, jeans a-longpant masi Assam ke nahok ta avelang, ilitum Karbi Anglong achoi lang, pen ilitum ke Dimapur pensi vanvan. Asot Levi's jeans, Lee jeans, di. Lasi hala dak parok kevai atum nelitum aphan nangpupu. আমাৰতো অসম সাহিত্য সভা আছে, আমাৰতো লিখিত হিচাপত চব বস্তু প্ৰমাণিত আছে। হা। কলাৰ ভিতৰত চব যিমান আপোনালোকে নিজে দেখি আছে, কাৰ্বি হ'লে আপোনালোকে লামে দামাই পাতি থাকে, কিহৰ কাৰণে পাতে, কি উদ্দেশ্য লৈ পাতে, কি আছে আপোনালোকৰ গ্ৰামাৰ আছে নেকি? কিহত আপোনালোকে, কোনটো স্ক্ৰিপ্টত আপোনালোকে লিখে pu neliphan nang-arju ke neli ke thak-un thai avedet titi. Non nangli la kepaklang ajoine si non kaprek akhei atum ta, oh, Karbi ta ilitum PhD ko klem melo pu. Lason thaksi kemame me atum research amen sungponpelo ta kemame bangphu atum bangphi atum sitame mate kaprek akhei atum sitame areng lok atum sitame dak vang pen itum aputhak research pen alanglitum sitame paklangponlo kaprek kaprek along, non abangke online sitame isi hini non nangli pen chenglok. Lasi isi abangke alangliphan ilitum choro ponvek nangji. Lasi anke ilitum akhei kevanglo mante nanglilong? Ilitum akhei abangke kevang neli theklongle. Lapen interested kali neli ketheklong abangke. Latum laso line abang matha thelang bon. Sitame isi ning karong alam abang lahelo. La non online kelonglok ta isi akachesonglo. Athe North East along a language chot kalilo, a state si dolo, Nagaland, Mizoram, Arunachal ba Meghalaya sitame, Tripura sitame dolo. Lapen dak Assam along sitame Eighth Schedule alongsi lutlo la Boro atum sitame. Sitame neli la online keklem ason latum ta klem thekthelang. Latum photocopy saiselang. Ta non ilitum ke lason kali. La Word le click lote vangjui titilo la, la-ansi ilitum ke keklemlo. Lapen labangso nangkeklempi abangke la ilitum choro nangji Anandaram Bora Institute, Art Language Culture laso Guwahati laso institution neli dictionary keklem dam adim abang. Lapen alanglitum pen ajoine pensi international along luplotlo, nangtheklonglo hala Zurich University atum, Switzerland. Zurich University atum nangtheklonglo, amatsi Zurich University atum pensi nangcherapdun, Doctor Kellen Parker Van Dam pu. Laso amonit si la online nangkaselampi, lapen akejoi pensi nangklempilo. Ladak theklonglo linguistic ajahak ahormu abang lahai si ke kenangji mati. Kalang, kalang. Lasi dak prekjak theklongsi latum nangklempidet alam abangke. Amat longdunloklo ilitum sitame. Oh, la, la, la. Itum ke Assam pen langdam Bishnu Prasad di. Alanglitum ke guru lo. Te nangliphan ta lason step asonsi nangliphan, nangli chethekdam long ma? Kalanglo, neli ke, neli kai masi kaita student apot neli ke, anuttin aphan ta teacher asonsi theklonglo neli ke. Lasi la kacharli nangji abangke, ha sai chuti kechot atum pen ta kacharli nangji dopik. Lapen ha angsong kangtui level atum pen sitame kaita laso aling abang chibi nangkok. Lapen neli theklong abangke, non abangke bangsi nangri thurong asonsi theklonglo neli abangke. Latum kenangsot dolo, neliphan nangrilo arnisi sitame. Nangchepachinilo la, konane, Masbat College principal alangli sitame, alangli neliphan nangchepachinilo. Jo lason chepachini, kachepachini avarsai abang longbomlo he. Lapen lason student nangtoiji pu lason do. Lapen vang ta kaprek kaprek atum ta vanglo he. Ladak pling ne pling pling ne latum ingtonkok ne mante klembom ne ajahak atum neli amen en tungtedetlo lasi. Athe pling pling lang masi. Kalang, kalang. Batai sini vanglo. Las nang neli ta kethek an abang thandunlo he. Kalang, kalang. Athe ilitum alam abangke prekchet mati. Lapen non neli la grammar klembomlo. Ladak pen penang akimi alam longpo pusi neli. Oh, lalo, ahok lo, ahok lo. Ining chethe tekanglo he. Khei aphan ke la-an jolo neli dak ke keklem thekji ke. Parlo ke. Ilitum penang an alam, alangli ekai lamu sitame ilitum chingki chethan padolo, alangli schooling life, college life, pen alangli a-journey jasemet ketok kelang ahin di. Lasi penang an apor dolo, nangli sitame kaprek kaprek asai do athema lammet amei sitame daksi nanglitum alongsi biponji pusi. Volongkom Aji si biponji pu bo. Oh. Lasi alanglitum ke kaprek kaprek asai ta dopik, apor ta dolo. Lasi ilitum nangli personal life le non damthulo nang. Personal life abang jasemet nangli anuttin ta chora lok do apot. Nangli rechopi. Nangli konatsi kachethek dam longlo? Pen amen kosonlo? Neli 91 aningkan abang Zonal Committee along chun abang arpusi denglo. Oh. Lapen Hamren Dengjirso Aklam along festival ahut abangke neli dak pen participants pon nangji. Lapen bang 100 nangji pusi neli birta nangpilo he. Amatsi neli ta pangrumlo, un-an pangrumlo. Bang 100 lapen dak Tarabasa alongsi rehearsal dolo. Lapen laso rehearsal alongsi la non neli hem sar pen chetheklonglo, neli hem sar pen ke Promila Engtipi. Oh. Alangli ta participant lo, halaso ahut abangke. Amatsi Arlong, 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 Arlong do-olo. Ta laso angbong diamond abang klangdonglo. Lalo isi abang kiri thek nangji pu la helo la Arlong mane la koila alongsi hira do. Oh, hira do do pu. Laso ri thek nangji pu he. Oh, masih ilitum abang ahokpet alam abang lo labang theklongledet ti monit atum. Ilitum along pen koila abang dambomlo, ta ladak hira do pu, la hira kiri abang ha abang Kolkata alongsi riji mati, ha Mumbai atumsi riji. Ta ilitum abang ya ador kijum masi jor arlo. Oh. Lapen isi abang lahelo ning charong neli methang methang si ning arong chipi jat he. Pini neli sitame monit atum jirpi jirpo chelonglo. La pidong, lotus abang pidong pulo Karbi alam abangke. Pidong sitame inghan pensi nangchon. Ahok. Ta monit atum la pidong abang theklong chaji, hala inghan abang theklongle. Neli sitame rong pensi kevang. Lasi neli methang arong abang neli chi-ung tungte. Ahok lo, ahok lo. Rong le do pusitame kedo kethak laso nangji, keklem ta laso nangji pu laso abang peklang tung neli lapen penang an akesung do do lahai sitame neli dokok ajoine pen an akesung pen jokplot titi lason theklongle he. Lasi lahai lo lapen nelitum kachetong ta lason lo, laso Rong Aje alongsi chingki bomlo. Nangli ahin pen tong arjudaklo ma mate pu neli ni pen tong? Neli ta ahokpet alam abangke arloso therakpik abang. Neli ke la tovar jongsi dambom, ekeng pen dambom ahut ta nane arloso atum do pulote patikung tu tu. Lason amonit neli ta. Sitame ajahak atum nangpulo, mane kachethan than arjulong. Boy moves first pu laso alam he. Oh. Laso theory pensi. Oh, laso theory pensi apply lang. Ka-apply lang. Neli ahin pensi arjulo amat kekroi derso kali. Ta lapuji, ani aphan kelang mana chini ke. Oh. Aphi abangke dam athai vedetlo ne pine. Komla amat. Oh. Lapuson jo. Chetonglo. La neli ni alam sabo nangthandun-ik tha alangli. Pitong klem-ik bom ne. Neli pen chetongte aphrang ta lake teacher. Oh. LP school alongsi thanbom he. Oh. La 88 ne 88, 89 laso malom pensi thanbom rokom. Lapen neli pen chetong ke 92 mate. 92 aningkan alongsi LP school alongsi chethanbom lapen non abangke methang arong lo. Teteluguri LP school alongsi than. Oh. Lasi banghini ta teacher lo nelitum abangke, lapen culture ta klemrappetlo non puta, lammet ta klemrappetlo, son jalo. Ahoklo, lasi alanglitum akai ke successful lo. Athema klemrappet, damrappet, churappet, thakrappet, bidi suri chepachoirappet. Isivet idea ta dorapetlo. Amat klem ta klemrap pon mesenlo, chingthur pon seroi roi. Lasi ahoklo, lasi penang song bong ke labang kenangsot di. Tema nangli ning kehang abang kaprek, hala alangli abang kehang abang kaprek. Hem ta lason le kim nang, alangli abang kim nang hapu. Pulote ke lake katora lo mati. Non nanglitum lapu kali. Jutang ta klemrapet. Lo ta thanrapet. Idea ta isivetlo. Amatsi joi thukir. Te nanglitum asarjang abang ko-an ne? Banghini. Amen koson ne? Akleng abang ke arloso so, Muntali Hansepi. Oh. Ahem chidun-etlo lake. Lapen akibi abang ke pinso so Sarlinja Hanse pu. Oh, alangli non natong charli bom ne? Kacharli non mat ke la BSc complete lo he. Laso aphi non abang ingtonkok. Oh, pi tong kemathalo ne sopo abang e? Neli non abang ke than ingtung-o-e he, athe dak la non higher secondary kangpu do mati di, along tin high school along ta. Ladak si compulsory. Malomso lutdun chok ason lo jo. Oh, mantu lo ne. Lalo. Te nangli su chelong-iklo ma? Oh, arloso so chiklo jonthom si dolang. Amen koson ne? Amen abang ir-elang ne pine neliphan, nelitum aphan nangthan thelang. Te kosonlo, phu kecheman long kosonlo, nangli ning arong-olo ma? Nelipu, nelipei ta isi alam ningjever do. Isu an susi, isomar kachinghon ke pu. La nelisopi, la nelipo ke milur pensi jintak ta kelengleng mati, ajo ta, ajo an ta kam klem rere mati. Oh. Halaso ahut ke lem erchot lang, current ave. Lasi laso, so abang ke vote pidam thibiti. Anke neli abang e ining thidunpo, theng plep plep noi tiko, pisi lang ding ma pu. Oh. Eko, nangpisohai ning thihakji le. Pu. Mane nangpisohai ning thihakji pu. Pinso pen mate arloso atum aso chinghon chet pu. Ahok, ahok. Lasi osomar kachinghon ta arloso atum lit chet rokom. Oh, ahok, ahok le. Lalo. Si ingnek soisoi alam le. Oh. Neli hem asor abang ke lam ningje-o. Oh. La neli abang ke kaita computer lo, kaita research titi mate. Oh, lalo, lalo. La neli hem asor abang lam ningje-o lo, pulote neli abang speaker hodai ko palun palun rong ti. Ningje nangkokpo, nelitum sami social media penang an active mate de. Social media platform along an, nangli chor, mate nephan lun kelun thekdun longlong. Ase jumesen. La jumene junune long chinine do rat atum si. Oh. Denglote jumesen lo, dengdelote junu dak. Lalo, lalo. Mane rat atum jongsi kroi pulote, arjupo kroikre pulote monit kephlung alon ta mande tai. Labang chinine dana. Ta kelun kelun abang ke non het kali la. Oh. Kelun aning hangpik ho mantune pen ta. Oh. Ase abang support pider masi neli ta halaso abang ke encourage ui dale. Oh. Ta non abang ke neli abang ke pulo itum ta ne ko-ansi dolang. Oh. Ta pirthe isi abang ke klem tekang nangji pusi neli abang ke. Sinsap. Mon nangning hang pulote recording kori noi pulo lu nangbipo pulo. Oh. Lasi isi lang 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 lo he. Acha. Lasi recording lo isi. Oh, recording lo. YouTube along ta pilo. Oh. A view dothu he. Ani ke arji abolon dokok pulo. Labang chini dono ta karju abang he dokok lo. Oh, kalang, kalang. Athe subscriber avepin pensi 3000 sese longlo lo nelitum. Ningkan hini kethom la establish atum alun ke-upload ta suri pho thron ta lele ta do. Do, do, tema do. Lun koso, koso lun tong kiheji ne pu thekthe. La hong lo, hong lo. Lapen lun abang neli abang he isi akemang asonsi do he. Oh. Mane isi a lapen ta change van me ma pu jat. Oh. Laso change van ta neli abang ke kabor-i ajahak. Nangliphan neli penang an studio along damdam. Non lake Tokbi Sound Studio punon, kaprek kaprek studio nangli lun komatsi toklo pote amukha si ketok. Pulote alanglitum a-comments abang ke alangli ketok alun pulote nelitum dak ke kangsir dunji alam si ave. Pen laso alam lir punon ke kelar dunji pu matha dun ajakong masi ave. Nangli ketoklo pulote lake ahokpetlo, choklimlo, pen nangli script do-an aven ke alanglitum ta kaita salute pupu. Neli lasonsi karjudam longlo. Lasi nangliphan akero pi pajirlo, athema nangli ketok alunjir. Non ne det amonit nang alangli lunsepi Rubina Kropi si lunbom. Aphi abang ke, aphrang abang ke kom apinso. Oh, la birik kecho. Oh, birik kecho. Oh, neli alangliphan sitame interview enlo. La alangli birik chothek-o. Lasi penang an alam ilitum chingki chethan padolo, lasi non apor alam do. Lasi nangliphan ansose nanglitum Hanse hem, hemtun, nanglitum anokhum do-an sitame ansose phumen phulo kachethe pading lonang. Lapen nanglitum Bari Bithung punon, di, hem rit punon, soksang rantik punon, ansose amidu padolo nang. Pen nanglitum aserjang non ansose alanglitum sitame nanglison nongnam kaike mata padolo nang. Lapen nelitum aphan sitame Karbi Anglong Live aphan lapuson apor chingki chethan la-an apor nangli nangchipidun thek apot nanglitum banghini aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live ahin pen ning aklong pen atum aphan akero pi pajirsi tangte ilitum labangso Karbi Anglong Live labangso chingki chethan ajai mek tangte ilitum ington pon-ik lonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipila ington pon nang. Kardom.